Чолӧм! Эфирын «Ӧнӧдз» уджтас. Видзӧдлам, мыйӧн олӧ Вылӧ ӧтуввез. Тавося поводдя миянӧс помся шемӧсмӧдӧ кӧдзыдъясӧн. Кодзуласӧдз енэж, востым, пашкыр пуяс. Войвывса романтика. А фотографъяслы позянлун бара на вӧчны мича снимокъяс. Торйӧн нин мича, кор ывлаын ёна-ёна кӧдзыд, а сынӧдыс васӧд. Сэки пуяс пасьталӧны шоныд пась. Тайӧ снимокъяссӧ вӧчӧма Печораысь Игорь Триер. Печораса грэс дорын позьӧ, буракӧ, снимайтны чуймӧдана тӧвся мойд. Декорацияясыс дасьӧсь нин. Пуясыс быттьӧ мойдвывса пемӧсъяс. Кодкӧ повзьӧдӧ, а код вылӧ кӧ и нюмыд петӧ. Да, фантазиялы тані вӧля. Тайӧ снимокъясыс тшӧтш Печораысь фотографлӧн. Сергей Колесников тшӧтш радейтӧ снимайтны Печораса грэс дорын. Татшӧм шемӧсмӧдана серпасыс, шуӧ фотограф, овлӧ, кор ывлаын ёна кӧдзыд да пӧльтӧ лунтӧв. Мен кажитчӧ, татшӧм пейзажнад позьӧ помтӧг любуйтчыны. Колӧ шуны, Печораса гидроэлектростанция ёна кыскӧ фотографъясӧс. Игорь Дементьев тшӧтш радейтӧ кыйны грэс дорысь мича здукъяс. Сійӧ шуӧ, мый ветлӧ Печора ю вылӧ кыйны чери да тшӧтш и фотографируйтӧ. Тайӧ лунъясӧ пӧ вӧлі ёна кӧдзыд, 47 градус. А нӧшта станция вылын лэдзисны шоныд ва. Со и артмис татшӧм сук ру. А кор нин ывла вылын шондӧдыштіс, пуяс да стрӧйбаяс гӧрачисны. Вӧр-ваыс медбур серпасасьысь. А бур фотограф кужас кыйны вӧр-валысь мичлунсӧ да кольны сійӧс нэм кежлӧ. Кор ме аддзи тайӧ фотосӧ ӧтуввезйысь, думышті, вӧчӧма кӧнкӧ лунвылын. А вӧлӧмкӧ, тайӧ Сыктывкар дорса муяс. Выльгортсянь Елятыӧ мунанінын. Снимокъясыс Андрей Мороковлӧн. А ӧні ме вӧзъя видзӧдны «Вит хит» рубрика, кодӧс ми сиим гортса да вӧрса пемӧсъяслы. Витӧд места ми сетім «Эрни Маффин» нима понпилы. Со татшӧм мусаник выльвося козин. Эрни сӧмын на овмӧдчис выль кӧзяева дорӧ. Ичӧтик кӧрӧбысь пон петӧ, медым тӧдмасьны выль ёртъяскӧд да выль керкакӧд. Нёльӧд места вылын сюсь сизь. Ме пыр чайті, мый сизьяс радейтӧны корсьны кырсь улысь гагъясӧс. А вӧлӧмкӧ, найӧ радейтӧны сёйны сало. Со тайӧ сизьыс, кор казялӧма, мый ӧшинь сайын дзебӧма салотор, кутӧма волывны татчӧ быд лун. Коймӧд места ми сетам Приуральскӧй сиктысь Рыжик нима каньлы. Авторыс роликсӧ нимтӧма «Кото-скачкиӧн». Буракӧ, колян олӧмын Рыжик вӧлі вӧв вылын рӧдтысьӧн. Сӧмын на машина заводитас бергӧдлыны паськӧмсӧ, кань тані нин. Со татшӧм вибромассаж и дзик дон босьтӧг. А мӧд места ми урчитім Мартын нима черепахалы. Мартын пыр отсасьӧ аслас кӧзяйкалы мичмӧдчыны. Кор кӧзяйка оз тӧд, кутшӧм платтьӧ пасьтавны, юасьӧ Мартынлысь. А черепаха бӧрйӧ. Кутшӧм платтьӧ дорӧ котӧртас, сійӧс и кышалас кӧзяйкаыс. Со талун Мартинлы сьӧлӧм вылӧ воис уна рӧма пась. Да сэтшӧм ёна, мый черепаха эз вермы кутчысьны да заводитіс йӧктыны. А нӧшта шуӧны, мый черепахаяс ньӧж вӧрӧны. А со кутшӧм ыззьысь зон вӧлӧмкӧ Мартыныд. Медводдза места ми сетім со тайӧ роликлы. Каньлӧн выль кӧзяеваӧс аддзӧм йылысь историясӧ видзӧдіс ӧтуввезйын матӧ 3000 морт. Сыктывкарса ӧти техстанция вылӧ воис машина, кодлӧн капот улӧ пырӧма кань. Медым каньсӧ мездыны, станция вылын уджалысьяслы лои машинасӧ лэптыны да капотсӧ неуна калькӧдны. Но Рыжикыд эз кут виччысьны дыр, чеччыштіс да и пышйис, весиг аттьӧсӧ эз шу. Машиналӧн кӧзяин босьтіс каньсӧ овны ас дорас. Со татшӧм хэппи-энд. Эм кӧ тіян шемӧсмӧдана видео либӧ удайтчис кыйны объективӧ мичаысь мича кадр, ыстӧй миянлы, адресыс экран вылын. Ӧтуввез сетӧ зэв уна позянлун. Тайӧ, дерт, абу выльтор. Ӧтуввезйын ворсӧны, тӧдмасьӧны, гӧтрасьӧны, ӧти кывйӧн кӧ олӧны. Ми, дерт, некодӧс ог корӧ овны виртуальнӧй олӧмын. Сы вӧсна мый миян гӧгӧрса мир ёна лӧсьыдджык да мичаджык. Тайӧс ми аддзам тшӧтш и фотоясысь да видеоысь. Но оз ков вунӧдны сы йылысь, мыйта позянлун сетӧ ӧтуввез. Тӧдмавны выльторъяс, лыддьыны интереснӧй висьт, велӧдны кыв. Со и «Сёрни басни» листбок вӧзйӧ велӧдны роч, коми да англия кывъяс ӧттшӧтш. Уналы воис сьӧлӧм вылӧ татшӧм мӧвпыс. Кывъяс костын ӧтуввезйын вӧдитчысьяс пырысь-пыр аддзисны уна ӧткодьлун. Шуам, пукта кадакыв. Сылӧн юрган ногыс пӧ матын английскӧй put кыв дорӧ. А ӧні воис кад тӧдмасьны гӧсьткӧд. Кыдзи пыр, студияӧ ми корам водзмӧстчысь том йӧзӧс. Талун менам гӧгрӧс пызан сайын Андрей Габов. Чолӧм, Андрей. Чолӧм, Алёна. Андрей, ме медводз кӧсъя тэнӧ чолӧмавны студентъяслӧн отрядъяс лунӧн, кодъяс тӧд, февральын 17-ӧд лунӧ, буретш талун, Россияын пасйӧны студенческӧй отрядъяслысь лун. Да, аттьӧ, талун. И тэнад олӧмыд йитчӧма студенческӧй отрядъясӧн. Да, ме коймӧд во нин, артмӧ, веськыда нёльӧд во нин отрядъясын. Ну, кыдзи тэ веськалін студенческӧй отрядъясын? Ме велӧдча коймӧд курс вылын Коми государственнӧй пединститутын на. Миян вӧлі практика вылӧ ыстӧны миян местнӧй лагерьясӧ. Уджалі ӧти смена, и меным предложитісны, быттьӧкӧ менам став документыс готов вӧлі, и меным предложитісны мунны югӧ. Но веськыда шуны, вот, ме чайті, мый студенческӧй отрядъяс ӧні абуӧсь нин, и студентъяс асьныс каникулъяс вылын корсьӧны удж. А вӧлӧмкӧ, тадзи позьӧ велӧдчанінсянь, да, мунны уджавны. Кутшӧм отрядъяс эмӧсь, тшӧтш стройкаяс, тшӧтш мыйкӧ вӧчӧны, лэптӧны, либӧ сӧмын позьӧ челядькӧд лагерьын уджавны? Студенческӧй отрядъяс миян ӧні кыпӧдчӧны бӧръя воясӧ, миянӧс аддзис быттьӧкӧ правительство, унджык шайт вот сетӧны быттьӧкӧ миян планъяс реализуйтны. Миян ӧні абу куш вожатӧй да строительство, миян нӧшта на выйым проводникъяс, та гожӧмнас первойяысь на, медводдзаысь ветлісны югӧ своднӧй отряд сервисников, кодъяс уджалісны официантъясӧн сэні, кухоннӧй работникъясӧн югын. Ӧні миян выиграйтісны проект сэтшӧм, грант, и «Северный десант» шусьӧ. Быттьӧкӧ мунасны сэтчӧ деревняясӧ и отсалӧны вот пӧрысь бабъяслы. Но артмӧ, вот тайӧ студенческӧй отрядъяс, тайӧ движение, да, тайӧ кутшӧмкӧ торъя олӧм студентъяслӧн, да? Зэв, наверное, интересно, мне кажется. Да, зэв интересно. Фотояс видзӧд, да? Да, пӧшти быд вежон чукӧртчам сідзи отрядӧн, концерт устраивайтам, кутшӧмкӧ ворсӧмъяс. Но ме вот фотоястӧ тэнсьыд видзӧда, тэ снимайтчан челядькӧд. Тайӧ, наверное, лагерьясын, кӧн тэ уджалін. Радейтан накӧд уджавнысӧ? Интересно, да? Да, зэв интересно челядьыскӧд, быд челядь дорӧ колӧ аслас сідзи матыстчӧм, быд челядьлысь колӧ ассьыс тӧлксӧ корсьны, мый кужӧ быттьӧкӧ, сійӧ петкӧдчас мед 21 луннас, мый вот сменаыс мунӧ. Но оз овлы сэтшӧм тор, мый вот видзӧдан кинояс да и чайта, коді вӧлі детскӧй лагерьын, помнитӧны, кыдзи сэні да мый вӧлі, зубнӧй пастаӧн ёрта-ёртнысӧ мавтӧны, ӧнія челядьыс торъялӧны? Дзик ёна оз жӧ торъявны, ставныс жӧ сэтшӧм, быттьӧкӧ, важся киноясӧ, вот, мый зубнӧй паста сійӧ, наверное, кыдз шусьӧ, бессмертная классика. Сійӧ век вӧлі и век лоӧ, наверное. Наверное, сідзжӧ вой кежлас ёрта-ёртныслы кутшӧмкӧ страшнӧй мойдъяс висьталӧны. Да, повзьӧдлӧны ёрта-ёртныслы. Вӧлі сэтшӧмыс, да, сійӧ мукӧддырйиыс весиг тӧ, вот, вожатӧйясӧс тшӧктӧны, висьтав пӧ миянлы страшилка, а то пӧ ми пӧ ог вермы унмовсьнысӧ. Тайӧ сэтшӧм ответственность, шуны кӧ, челядькӧд уджавны, найӧ торйӧн бать-мамысь, налӧн вӧля. Да, ми быттьӧкӧ ӧти ногсянь наяскӧд тоже тшӧтш шойччыны долженӧсь, но главное, конечно, ответственность, сійӧ некытчӧ оз вош, тэ быттьӧкӧ наысь ыджыдджык, тэныд уже 18-ысь унджык арӧс, тэ уже наяс вӧсна вот нуан ответственность. Тайӧ пасьыс, код тэ вылын ӧні, тайӧ шусьӧ бойцовка, да? Да. Сійӧ сетӧны быдӧнлы, коді пырӧдчӧ студенческӧй отрядӧ. Ӧти во, ӧти цель на уджалан, ӧти гожӧм. И сэсся арнас вот уже тэныд сетӧны бойцовка. А тайӧ вот пасъясыс, значокъясыс, тайӧ тшӧтш быть коланатор? Но тайӧ сэтшӧм мич вылӧ пӧшти. Просто тала бокас вот кутшӧм мероприятиеясын участвуйтан, а мӧдар бокас вот значокъяс, наградаяс быттьӧкӧ. Менам ӧтик сӧмын, сэтшӧм орлёнок. Тайӧ наградасӧ быттьӧкӧ заслужитан, и вот тэн сетӧны татшӧм значок. Кыдзи колӧ заслужит? Ну, кыдзкӧ асьтӧ петкӧдлан, вот. И тайӧ кольӧ бӧрнас память вылӧ. Да, сэсся тайӧ ӧшӧда гардеробӧ, кута пасьталны только кутшӧмкӧ ыджыд праздникъяс дырйи. Андрей, ме торкышта сёрнинымӧс и вӧзъя видзӧдны «Вак-вак» рубрика, кодӧс ми вӧчам ӧтвылысь «Чушканзі» да «Сёрни басни» контактын листбокъяскӧд. Аттьӧ керкаса кӧзяинлы татшӧм лӧсьыд качалкаысь. Кор тэныд 25 арӧс, а тэ пыр на олан мамкӧд. Донаӧй, видзӧд, лымчир усьӧма. Но ме кӧсъя айфон. Лымчир дорӧ лымчир, кутшӧм мича. Телепон пыр сёрни. Кутшӧм поводдяыс талун тіян? Ог тӧд, ӧтуввезйыс тай оз уджав. Тіянлӧн эм позянлун чӧжны сьӧм? Позянлуныс эськӧ эм, да сьӧмыс абу. Мыйыс сӧмын олӧмад оз овлы, и ставыс быттьӧ босьтӧма збыль олӧмысь. Андрей, ме ӧні вӧзъя тэныд видзӧдыштны видео, а та бӧрын ми тэкӧд сёрнитыштам. А зубы, когти у деда попросим для жизненной силы. Потом шкуру снимем, да сердце вытащим. Тайӧ «Пера-богатырь» конкурс, кытчӧ тэ пырӧдчин. Зонъяс ордйысинныд и петкӧдлінныд, висьталінныд коми традицияяс йылысь. Тэ петкӧдлін ош кыйӧм. Да, тайӧ ме, кор вӧлі Сыктывкарса коми культура шӧринын уджала. Вот ми пырӧдчим тайӧ конкурсас. Меным зэв ёна отсалісны нывъяс, кодъяс уджалӧны. Вот, аттьӧ наяслы. А тэ ачыд ветлан вӧравны? Вӧрасьны кыдз сідзи быттьӧкӧ ме ветла, но ог сэтшӧм ыджыд звер вылӧ, ош вылӧ эг. Ошсӧ быттьӧкӧ полышта на. Вот, а вӧрасьны ветлывла, лэч туйясті, вот батькӧд ветлывла. Зэв ёна радейта чери кыйны. Но тайӧ, наверно, кыдз шуласны, спортивный интерес. Да, мишт неуна сэтӧні, быттьӧкӧ тӧчыд ветлан, кыян мыйтакӧ, и мӧдысьсӧ мунан да, азарт быттьӧ воссьӧ, да? Ыджыдджыкӧс, унджыкӧс кыйны. Нӧшта кутшӧм фото ме кӧсъя петкӧдлыны. 10-ӧд номера футболка. Ме тӧда, тэ пырӧдчан спортӧ, ворсан баскетболӧн. Тайӧ баскетбольнӧй абу? Тайӧ абу, тайӧ футбольнӧй. Ме дзоля дырсянь вӧлі болейта футбольнӧй клуб вӧсна, «Зенит» вӧсна. И сэні вот вежи аслам любимӧй игроклысь номер вылас и ассьым фамилия сэтчӧ гижи. Ага. Вот, 10-ӧй номер вылас сэки вӧлі ворсӧ Дани, быттьӧкӧ капитан команды. Вот сійӧ меным зэв ёна вӧлі кажитчӧ, и ме пукта аслым сійӧ номерсӧ. Ага, и лои габов. Да. Андрей, тэ быд ветлӧмысь, буракӧ, ваян аслыд магнит холодильник вылӧ. Да, эм неуна. Уна нин. Но холодильник джынтырӧма. Ме тшӧтш кӧсъя тэныд козьнавны со татшӧм магнит, медым тэ миян передача йылысь казьтылін сӧмын бур кывъясӧн. Аттьӧ. И кӧсъя висьтавны зэв ыджыд аттьӧ, мый волін миян передача вылӧ да висьтавны аслад интереснӧй олӧм йылысь. И ӧні тэнад эм неыджыд позянлун чолӧмавны ёртъястӧ студентъяслӧн отрядъяс лунӧн. Кӧсъя чолӧмавны Россияса студенческӧй отрядъяс лунӧн. Тайӧ зэв интереснӧй удж, пырӧдчӧй, коді эз на пыр, и чолӧм ставныслы, коді менӧ тӧдӧ. А ме казьтышта, миян студияын вӧлі студенческӧй отрядъясӧ пырӧдчысь Андрей Габов. Эм кӧ тіян шемӧсмӧдана видео да фотояс, ыстӧй миянлы. Став бурсӧ!